ada di Desa Simempar menuju pemandian alam. Ini jalan menuju ke sana, kita baru mulai mendaki, terasa mulai senang-senang. Oke. Jadi ini baru di setengah perjalanan ya, masih berada di tengah hutan-hutan. Lihat di sekeliling saya, wah lumayan mantap ya. Ada aliran air, itu bagus. Ada itu setan gundul ya. Wah. Ini masih setengah perjalanan menuju Air Terjun Simempar. Jadi setelah 2 jam ya dari depan ke dalam itu, dari pos ya, 2 jam itu kami jalan, itu campur istirahat, akhirnya nyampe di air terjun yang ini menurut beberapa warga masih yang pertama. Ada 2 lagi sebenarnya, yang mata kucing itu ada di atas ini. Gimana? Buka kacamata. Oke ya. Gimana? Wah, manual lah yang agak susah ya soal trek dia lumayan agak landai nih. Karena memang nampak ini yang buat jalur ini memang profesional, punya metode. Oke. Artinya bukan cuma dari pemasukan
Tapi kawan kita megap-megap juga, tapi bawa tempat musa. Dia sekarang nih. Oh. Sepatu. Satu berat badan, satu sepatu. Lagi, oh.